Peb tus npua teb na yom, peb los hau no na. Qhov lug lauj kaub no xwb. Npau hawb mas kis lawm. Dam tus kaus sab hauv los? Dam tus sab hauv thiab. Dam tus me me yom. Dam li no ces lwm hnub ces zoo li saud thiab. Tshoom tuaj ces tsis muaj lub tsis. Tus tom ib kawg yom. Ib tug xwb tab sis nws los tas li, ces kab thoob thoob. Ces tus twg tau taub hau no ces tus no na. Tus no yog tus tau taub hau lawm os. No yog tus tua ces tus twg tus tua ces tus ntawd tus tau taub hau na. Tab tom mus laj no. Koj paub tias no kuv tau tsaug zog, roos ib txwg tau tsaug zog me. Kuv roos khaub hnyuv tas twb txog 1 moos yom, yog li txog 1 moos kuv tseem mus tso nas. Tias cov no yog cov siav yom. Cov no yog cov siav na. Thiab cov niam tsev na. Cov pem no yog cov nyoos na, rau cov txiv tsev thiab cov tub hluas noj. Noj cov siav ko thiab. Tsis noj cov ko qab cas thiab. Txiv Kaj, txiv Kaj. Ntxhib os, koj muab ua siav ntxhib os. Txiv Kaj, saj laj npua teb koj puas xis txiv Kaj? Puas tau qab ntsev? Qab ntsev los? Qab ntsev li xwb. Npaj. No koj twb tsis tau them niam ne, koj ces aus mus qhov nyob ces. Koj, koj tsis tau xaum cov tsheb ntawd, cov tsheb tshiab kiag ntawd koj xaum ua laib. No ces kuj yuav rau tau mov, rau tau mov. Rau tiag ne, nrog peb noj mov ua ke. Twb siav ntawd ne, mus yus mus muab yus tsham ntawd na, tsham ntawd ha. No thiab tseem ci ib tsham ntawm no thiab yom. Nws tsis tsa xov tooj me ntsis. Laj nyoos, laj npua teb, laj npua teb, ua ntsia si. Noj nqaij npua teb ne, tau ntev tsis tu npua teb li. Cov kwv yuav tuaj tau zaum puav tuaj nrog lawv noj. Tus no nej saib pem phab ntsa tau ib co kaus npua teb ntau ntau, twb xav yuav ces ua daim tau kaus npua teb. Noj laj nkauj, noj laj rau ib tsoom phooj ywg, noj laj, nyiam noj kawg thiab. Noj laj, noj laj. Txiv Kaim thiab, uncle thiab. Noj nqaij npua teb. Nyob zoo na, nyob zoo rau tsaus ntuj os. Tsis no ces kuj yog hais tias yuav tsaus ntuj lawm thiab yom. Nws twb teem kiag puag tim npoo roob no lawm na. Muaj nej ib txhia kuj nug hais tias kuv puas tau muaj hluas nkauj los nws yog tias puas tau muaj poj niam yom, tsis tau muaj na, tsis tau muaj poj niam na. Kuv tsis tau muaj hluas nkauj thiab yom. Tseem nrhiav tsis tau tau hluas nkauj li na. Leej twg txaus siab no los kuj sau ntawv tuaj yom. Kuv mam li tso tus fev hauv na yom. Twb ho nyiam sau ntawv ua si los hu xov tooj tham ua si los li cas los laib na yom. Kuv tsis muaj hluas nkauj thiab kuj tsis tau muaj poj niam na yom. Tseem yog tus hluas xwb os, tseem tab tom nrhiav hluas nkauj na. Muaj coob coob tus kuj sau ntawv li ntawd thiab muaj cov nug tuaj hauv Messenger thiab yom. Tab sis mas hais rau nej hais tias tsis tau muaj ne. Tsis no ces yuav tsaus ntuj lawm, hnub liab plis puag tim qab ntuj tim qhov dav. Hnub no peb pais ev npua teb tim los xwb ne yom. Tsis no ces hnub twb yuav poob qho lawm. Thaum lub sij hawm hnub yuav poob qho no mas saib saib kawg nkaus lawm os. Tsis ntev hnub poob qho lawm na. Koj ntsia ces pom poob zus poob zus poob zus ntawm qhov muag li yom. Tsis no ces pib tsaus ntuj zuj zus ces huab cua pib txias pib no zuj zus lawm na. Nej sab teb chaws zoo li cas tab sis peb sab teb chaws ces zoo li ntawd ne. Tsuas thaum twg lub hnub pib poob qho li no ces koj mloog koj ntsia cov huab cua ces pib txias pib no zuj zus tuaj lawm na yom. Pib xav hnav tsho tim no zuj zus lawm, hnav tsis tau tsho npaj lug lawm, yog tias no no txias txias lawm. Ces coj kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hais tias hnub no ces kuj yog peb twb muab coj nqaij coj los ua noj ib yam li puag ta peb pom ntawd yom. Kuj yog hais tias noj tau lom zem kawg nkaus li thiab. Kuj yog hais tias qab kawg nkaus li na yom. Hnub no ces ev tsis tshua deb thiab kuj yog los txog ces tsis muaj muag ces kuj muab coj los noj ces kuj yog tias tau ib pluag zoo noj kawg thiab. Noj qab kawg, khoom tham xaj mas nws qab dua cov nqaij npua phav los los yog tias nqaij npua nyeg na yom. Nws qab qab kua kawg nkaus li. Ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus tseem pab caum kuv thiab yom. Ua tsaug ntau ntau rau kuv cov FC txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua thiab uas nej tseem lauj zias nej lub sij hawm los caum caum kuv, mloog mloog kuv thiab saib saib kuv txog ntua thaum kawg no thiab. Hmo no ces kuj yog hais tias muab peb coj los xauv cia rau daim movie no lawm na. Ces peb mam sib ntsib tag kis seb yuav mus dab tsi yav tom ob peb hnub no ces khwv khwv kawg nkaus li laij li laij xwb yom. Los txog ntua hmo no ces pw kiag tib hmo ces ib tsam rov qab pais kiag lwm qhov lawm xwb. Ces tsis tau los nyob so li, sab sab kawg nkaus li na yom. Ces tej zaum tau peb hmo no ces tau pw qhov twg ces tsis hnov li na yom. Yog tias pw tim teb tsis yog pw ntawm tsev no ces kuj yog tias no no kawg nkaus li thiab. Ces ua li hais ntawd muab peb coj los xaus rau daim clip no, sib ntsib dua daim clip nab na, pab caum kuv thiab.